Цикатуха чебінчігі. Қырым татар тіліне тәржіме еткен Сейран Усейінов. Цикатуха чебінчігі. Ялдызлыдыр қарынчығы. Чөл бойы чебін чапқан, ақчалар чөлді тапқан. Базарға барып келе, самовар алып келе. Тараканлар, буйырыңыз, ашап ичіп отырыңыз. Тараканлар чапып келген, бұр чайник чай ичіп кеткен. Кренделлер ашап тойып, бөжеклерді кейф чатқан, чайларына сүт қойып, учыр филжан патлатқан. Цикатуха чебінің доған күнідір бүгін. Перелерді сычырап келген, екі чызма бақшыш берген. Олар ойле япылған, дөгмелері алтындан. Қартанайчық бал құрт келе, бір бардақ бал алып келе. Дүлбер, ханым көбелек, саңа татлымы керек? Бегенмесең бұ ашны, бақайық башқасыны. Бірден насылдыр қартчық орымчек, ниеті яқшы дегі үл йоқтыр шек. Чыбынчыкны көшеге отарда, сені ашып кетеджем деп айта. Досчықларым, тез келсеңіз, орымчекны өлдірсеңіз. Мен сіздерні ашаттым, ичірдім, софралар қойдым, мұсафыр еттім. Жаным көзім, құртарыңыз сіз мені. Құртылмасам, біліңіз ке мен біттім. Ләкін хайыр, орымчектен бөжеклер пек қорқан. Чешіт-тешіт, чатлақларға тез қачқан. Тараканлар диварларының ічіне, құрт қырмызға скемлелер мүйішіне, бөжечіклер кроватларының түбіне, женклешмеге істемелер ічте. Отырған ерлерінден қыбырдамайлар, барайым құртарайым деп ойламайлар. Чыр-чырна чық-чырылдай, қача бақмай артына, көпірге табасы чырай, ве анда сесі тына. Орымчекнің ақылында шақа дегіл, чыбынның ел аяғын бағылай қатіл. Чыбынчыкның юрегіне кескін тышлер саплана, оның қанын ічіп-ічіп орымчек еп тавлана. Чыбын ісе пек қычыра боғазы ертылажақ, мұна-мұна қатіл оның жанчығыны алажақ. Апансыздан ұчып келе сүйірі сенек. Қолында да бір фенерчік олса керек. Қайда қатил, қан ічіжі қайда о? Панжасындан іч қорқым йоқ, деді о. Шу сөзлернен орымчекні бір тамам шашмалатты. Қылычыны чықарды да башыны кесіп атты. Чыбынге қол ұзатып, оны бірден тұрсатты, юрегіні тынчылатты, ве оңа бөйле айтты. Орымчекнің жанын алдым, сені ондан құртардым. Енді ісе кел, диваным, ол сен менім апайым. Шу ерде құрт қырмызға, юваларындан чыға. Шан олсын деп қычыралар, ғалипны еп алғышылайлар. Фенер құртлары келді, атешчіклер кетірді, яқшылашты әр бір ер, бек шенленді бөжеклер. Эй-эй-эй, қырқаяқлар, чапыңыз, ел аяқлар, чалғыжылар тез келсін, бір шен ойын төшелсін. Бойле чалған чалғы сейрек, давул дом-дом-дом пулдай, чыбынчыкнен сүйірі сенек ортаға түшкен, ойнай. Сүме ойнай құртчықларнен, қырмызқалар свалчаннен, четке чыққан қандалай, аяқларын қаққалай. Мұйызлы бөжеклер, пек зенгін әріфлер, шапшкілеріні саллайлар, чокып-чокып ойнақылайлар. Тырам-тарадим, тырам-тарадим, елке бұфырлана көр чыбын. Бөжечіклер сенлене, бүгін чыбын әвлене, нишанлысы сөйрісенек, оны жандан севсе керек. Қырмызға да асыл тынмай, чарықларыны ажымай, апайыны ойната, көбелекке көзята. Жанчығындан айланайым, ах менім сырлы көзілім, белчігіңе байланайым, тек сана қалды көзім.
Чызмачыклар жыйкылдайлар, тапырды вешамата. Мында олган чешит махлюк шең шерамет кейф чата. Цикатуха чыбынын доган күнудыр бүгүн.